Iya. Harapkan kita keluarga PKK, baik melo kepada siap-siap miki. Coba. Kenapa salah? Itu udah cicing. Mana sandalnya? Iatu vaksin, da' tasitiru gampang. Konni na cek nang komputer. Kami menolona landa tae' pa kartungki. Umbai kua la sitandan to ke nang tae' kartu dibengki. Yo, la natole-tole bangki atau? Na iamo to na, oh, yakin na tassu'mo kartu. Oh, jelas mo iya, pa tae' pira kartu. Kabupaten Makale, Ne' Raba, Balik Tungga Datu, Mama Satri, Tondon Makale, Papa Ike, Bungku Madatu. Enaknya kalau masih ada mama, ya. Ini kan lihat. Bulanna passakkena Puang Matua, ra'pang-ra'pangna To Tumampa rara'tanna silau' enda alukna to silauna tombi saratu', sangka'na pemaliganna aduari, situru' alukna tibambangnge alukna pa'palima. La siao kalamba Puang Matua, mitontong pauntulakki tingayo boko'ki ussande kanan kairiki erre, tontong masakke mairi' marudinni sae lako la unnula salunna wati lalan kalo na mario. Marang la mekatabe' rokko timbang tingayo makaraeng naga. Tadi kala apa tampaka pelalanna kedonanna ipanan dadi sara. Ilan petang lilon lako lomang ipanan dadi sara. Siao kalamba to dipoparande na tondok to dipotangdanna pangaleon. Torroan pekamberan pegaindoran. Pura ditonno mata sara site tokon petokon gayang nalimbang siti bose-bose tara pangana tondo torroan toma parenta pa'agama sianan naranduk. Domai madona landa selang te tondok. Anak tungga bati sama dua tulang-tulanganna. Sio tinggi te mai torroan pastor pendeta. Ma'uluanna jomai pira-pira. Isi mantan kupalebona mananga lako anggenna te to rampo tongkon. Makalima'na te to tu'tun ma'wai mata tu pantan timbo aba-abana lembang dollok ampang pentutuanna lipu sanda kasalle tu limba ilan mai lili'na basse. Kakanna padang di Makale to diongo padang nabendanni siamba bunga natunannangi bullu matua. To dollok lili'. Pakapana lindo duka sanda lindona to tiumba. To diomo padang mangkana to dingi bulanni nene' mang. Padang ma'lompo masapi ma'ilalan bai kora to dio padang di Surako. Makalima'na to dio padang di Morowali pakapana lindo duka sanda lindona to tiumba. Dari sanda karaeng to tiumba. To dio padang di Palopo limbi'na. Kammai te lisunna pangaleon ilan te nanai bendan rambu apinna inde alukna to bosiongi. Nanai nannang sampi poda tumuane. Nalolloan sia baue pa'gantiananna tumbang datu tungkasanganna. karinganmi, saba' tae' nasinasang karinganta. Weh, tabe' ambe', tabe' indo'. Mama Enda. La patarru katukunanna mentama lantang nomoro 7 sae lako nomoro 9. Aduh, manadan. Mempatu lako Mama Enda. La patarru katukunanna mentama lantang nomoro 7 sae lako nomoro 9. Katongkonan pangaritinanna Mama Enda. Jomai Buangi, Boking. Mama Enda jomai Buangi, Boking. Mempatu lako Mama Enda. Katongkonan pangaritinanna Nene' Sat, 9. Papa Ella Dame Tambunan. Rampo butene makamban umpamana tu tang sipilere ma'tete tangkean suru' la matarru katongkonanna mentama lantang. Nomoro 10, 11. Lo baru katongkonanna mentama lantang nomoro 7 sae lako nomoro 9. 9. Katongkonan pangaritinanna Papa Dean, jomai Morowali, Papa Dean, jomai Morowali, mempatu lako Balu. La patarru katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako nomoro 9 Balu. La patarru katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 29. Samesa. Ne' Datang, inde Bali Tumbang Datu. Ne' Datang, inde Bali Tumbang Datu. Rampo butene makamban umpamana tu tang sipilere ma'tete tangkean suru' la patarru katongkonanna mentama lantang nomoro 10, 11. Katongkonan pangaritinanna Patu Balu. La patarru katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 29. Papa Enti. Jomai lapangan kale, Pa 59. Katongkonan kabaritinanna Nene' Rama. Nene' Rama inde kale, Ne' Patu lako to balu. La umpatarru' katongkonanna Menta Malantang nomor 26, lako 20 periode. Jomai Palopo. Den Patu lako to balu. Katongkonan kabaritinanna Nobel, jomai Makassar, Den Patu lako to balu. Katongkonan kabaritinanna Mama Nobel, jomai Palopo, Den Patu lako to balu. Katongkonan kabaritinanna Mama Jessica, jomai Palopo, Den Patu lako to balu. Katongkonan kabaritinanna Bintang, Den Patu lako to balu. Katongkonan kabaritinanna Menta Malantang nomor 26 salako. Belanna posisi jong mai pos depan, iyo mi tu sura' jong mai, iyo kelas beda. Yang bisa ni dirawat. Dibahas ini, sebenarnya katongkonan kamaritinanna Ketua Pengadilan Negeri Makale jong mai. Iyo belanna manganna polean paraya mabanda' la disuen rokko te bamba to ramang, la kikua katongkonanta massola nasang langngan ditimang ma'bulo lollong dirande ma'ao tangkelesoan. Na kikua mai matang to lamban piki aboyo to norompi angkanna to nariatan ninde garuga. Sampaikan kepada kita informasi-informasi, juga kegiatan-kegiatan yang akan dilakukan Satgas Penanganan COVID-19 Kecamatan Sangalla Utara. Mekatabe'na' lako to parengnge', mekatabe'na' lako ambe' tondok, dan yang saya hormati, mohon izin Bapak Ketua Pengadilan beserta rombongan. Pertama, kami sampaikan bahwa sebagai Satgas Kecamatan Sangalla Utara, setelah kami berkoordinasi dengan pihak Polsek dan Koramil, kami akan mengadakan sweeping kartu vaksin di setiap acara Rambu Tuka' dan Rambu Solo'. Mengapa demikian? Karena kita Tana Toraja sangat rendah mengenai vaksinasi ini. Tetangga kita Toraja Utara yang lambat mengadakan vaksinasi telah mendahului kita dengan 70% kasus. Dan mereka sudah mengadakan vaksinasi usia 11 tahun ke bawah. Dan inilah yang kita kejar supaya anak kita bisa mengadakan tatap muka dengan guru-gurunya tiap hari. Karena kalau tidak divaksin, tetap akan ada pembatasan-pembatasan dari pemerintah. Papa Aladi, jomai Nusa Tenggara Timur, NTT. Papa Ignas, jomai Bau-Bau. Ulelelele, tabe' tingayo. Aku siman sade kanan kairin. Limbong to ma'awai mam. Atale napokinalloi lam. Ala napobokong ri labang. Namale sitiro Puang nasilindo to tumampana ulelele. Koe laku lambi' patondokomi. Talinga rara'na to lao tondoko. Sulingi bulanna basse tangngana to lao pada dito basa lao tondok di tumendeke tondok rongko to tondokmi sunna tammuan tau da. To daya tondoko to di pomaririnna tallo tananan. Makalima'na. Anna tu mengkarandan dipudukku lako padang to lelean uranna, nakasumbaya karambau dara lingko dinilaku. Koni dao salebu, dao to sakka' na ammi rampoi tete tondok tiumba padang di Jayapura, dollok padang di luar negeri, tiumba padang di Oksibil, ombo padang di Sorong, dollok di tete gantian. Tiamba lamba angga to tiumba. Tapi mandang tiumba padang di Morowali. Apa bilang? Tabe' lako Bapak Pastor, sola Bapak Pengantar, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta. Tabe' lako Bapak Pengadilan Negerita Toraja, sola rombonganna. Sola nasang. Iate kinalolanna te ambe', ba'tu nene', la kupamalemo situru' kabiasaan te tondok. Iya. Awaki karu dolo, tolong dolo. Iya. Iate misa' lu sau' Kapolsek Sangalla'. Iya. Keluarga almarhum Ne' Pasangkalan Lo' Mekalolu. Keluarga almarhum Ne' Pasangkalan Lo' Mekalolu. Rampo potetere ramakamban polambanan buku 1091. Katongkonan kamaritinanna keluarga almarhum Ne' Pasangkalan Lo' Mekalolu. Keluarga almarhum Ne' Pasangkalan Lo' Mekalolu. Mempatu lako Ne' Anda. Inde bokko tumbang datu. Bati' Ne' Lebang inde bokko tumbang datu. Rampo potetere ramakamban polambanan buku tang sipede rama tende tang kem suru' lampa tarru' katongkonan nake dike massali ala tongkon ma'kambu sane. Sama rombongan tadi. Iya, itu rombonganna Eron Batu Papan, rombonganna keluarga Pinse Kandasi, rombonganna keluarga Meluan Kandasi, rombonganna keluarga Mama Delpi Kandasi, Angin, rombonganna Papa Anti Makassar, rombonganna keluarga almarhum Sapa Mengkendek, rombonganna keluarga almarhum Ne' Tapi, rombonganna Nenek Irsa Debo Sangalla', rombonganna Papa Pong Santo Lamasi, rombonganna keluarga dari Maya Tua Tumbang, rombonganna Mama Riki Salu Jambu, rombonganna Mama John Pak Jaka, kalian bersama Jerman. Pada sudah sih, sama-sama.